سيدنا محمد والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. السلام عليكم warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT dengan segala-galanya dapat kita bersama-sama melapangkan masa di pagi hari Minggu ini untuk menuntut atau untuk mencari ilmu yang hak supaya dapat kita mendekati diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan pertolongannya dapat kita senantiasa mengingat. Dengan menambahkan ilmu pengetahuan inilah kita akan mengubah sekalian yang dilarang oleh Allah SWT. Jadi di sini hari ini saya akan kupaskan di dalam sesuatu di dalam sembahyang. Itu kita hentikan daripada perhatikan dalam pelajaran tauhid yang sempurna bisa dinota akan terjadi ke sebelahnya akan terjadi Rahmanir Rahim. Disambung Ya Allah fauqaidihim. Artinya rahmat Allah di atas tangan mereka. Rahmat. Jadi yang disebut rahmat itu adalah sifat. Jadi rahmat itu sifat. Jadi satu contoh hujan kalau turun. Rahmat itu sifat. Bila kita minum, bila rasa disebut nikmat. Rahim. Rahmanur Rahim. Jadi rahmat Allah di atas tangan mereka. Jadi rahmat Tuhan ada dengan kita. Yaitu qudrat, iradat. Sama basar kalam ayat ini. Ini yang disebut rahmat. Sebab itu kita mulai dengan Bismillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Ternyata Allah itu pemurah dan penyayang. Pemurah, tandanya pemurah, sudah menerima kita. Rahim, tandanya penyayang, itu nikmat. Nah, inilah kita mau paham. Di sinilah makam terjali zat Allah Ta'ala. Jadi artinya barang siapa yang terpandang-pandang dengan sifat Tuhan, maka dia terjali dengan zat Allah. Terjadi dengan Allah SWT. Memang orang tahu ada Allah, tapi dia tak teringat-teringat, tak terpandang-pandang dengan sifat Allah. Sanggup dia bohong, sanggup dia menipu, sanggup meninggalkan sembahyang. Kita mau terpandang-pandang, kita mendengarkan sifat Tuhan. Barang siapa yang terpandang-pandang dengan sifat Tuhan, berarti dia terjali dengan zat Allah. Adalah syarat-syarat hendak beramal. Syarat-syarat kita macam mana nak beramal. Amal itu mengerjakan. Okay? Zikir ini ialah 7 perkara. Jika kurang salah satu syarat-syarat yang akan dikerjakan, tidaklah akan sampai kehendak. Sampai kehendak ini tak dapat. Atau maksud kepada Allah Ta'ala. Sebab itu kalau kita dari Allah Fatihah pun apa kirim Fatihah kenduri, kalau kita tak memandang kepada sifat Allah, akan patah terjadi. Sebab itu
Quran itu jangan kita dah hatam Quran berapa hatam 3 kali. Itu hatam baca. Kalau kita tidak mau baca lagi Quran itu berarti seolah-olah dah habis Quran itu. Sampai sekarang dikaji, dipikirkan tak habis-habis. Quran itu 6.666 ayat. Alif Lam Mim hingga ayat tasalun ibaratnya seperti laut. Dikaji-kaji tak habis-habis. Pertama, waqaful qalbi. Pertama kita menyerahkan diri, menyerah dengan perantaran, wakaf. Wakaf itu bukan kerana kita berpikir kerana sesuatu. Sayang kerana mak mertua, zikir nak kuat, zikir nak kebal, zikir nak ubat orang, bukan itu. Itu belum wakaful qalbi. Menyerah kerana Allah. Bagaimana kita di dalam sembahyang kita sebut at-tahiyatu mubarakat. Salawat itu namanya wakaf. Kita wakafkan kerana Allah. Kenapa kita wakaf? Kita cinta dengan Allah. Itu namanya wakaful qalbi. Kedua, nahan nafas di bawah pusat. Menyerah. Jangan tahan nafas saja tapi tak menyerah. Kerana Allah. Kita mau duduk dengan Allah. Jadi tujuan kita berzikir ataupun sembahyang zikir tadi bukan kita takut kerana apa? Kerana kita nak pergi syurga, takut kerana neraka, zikir kerana nak kaya di dunia. Jadi Allah ketika jadikan manusia, Allah menanya kepada hambanya, apa kau gemar dan apa kau ingat? Kami tak ingat apa-apa, ya Allah, hanya ingat dengan kamu. Apabila Allah sudah jadikan dunia, manusia berubah. Daripada 100% ingat dengan Allah, bila dah jadi dunia, 90% sudah ingat dunia, hanya 10% ingat dengan Allah. Cubalah tanya hatinya sendiri. Adakah kita ni 100% ingat dengan Allah? Nah. Selepas itu, daripada 10% tadi, bila dijadikan surga, 5% pulang sudah ke surga. Ada orang yang sembahyang kerana surga. Ada orang yang amal nak jadi nama baik. Ada separuh nak beramal kerana neraka. Jadi 4% dah kerana neraka. Jadi ditafsirkan pada hari ini maupun di Malaysia orang yang beramal hanya 2,000. Itu pendapat. Kalau di Singapura ini 500. Daripada 500,000 itu 500 orang yang beramal. Yang mengikut perintah Allah. Dan sesungguhnya kerana Allah. Itulah. Ketiga pula. Jadi artinya tadi kita tinggal 1% saja dengan Allah. Akhirnya dunia tak nak dengan kita. Akhirnya tinggi pun tak nak dengan kita, neraka pun tak nak dengan kita, kita kembali kepada Allah. Inilah kita. Ketiga pula memandang pada suratan la ilaha illallah di dalam ma'rifat. Jadi waktu kita sebut la ilaha illallah, memandang sifat-sifat Tuhan. Memandang sifat-sifat Tuhan. Sifat Allah. Waktu sebut la ilaha illallah, didengar-dengarkan sifat Allah. Qudrat, iradat, sama, basar, kalam, hayat ilmu, al-qadiran, al-muridan, al-sami'an, al-bajiran, al-mutakaliman, al-hayatan, al-khalam. Ya, ini semua bersifat wujud, ada. Tidak, sedia. Maka, kakak, mengatur habis, lain dengan berlainan. Lain dengan berlainan berarti tak macam tulang. Tak macam orang boleh tolong ni hari, Pak Haji Saman boleh tolong.
dia ada. Tak ada, boleh tolong. Ini dia masih kuat, dia boleh tolong. Pak Haji hantar saya dekat pejalan dia hantar. Sebab kena lagi 20 tahun, dah tak boleh bawa kereta, tak boleh hantar, dah jemput. Ini penentuan. Dia mudahlah binafsi. Berdiri dengan sendirinya. Tidak berkehendak. Kalau kulit, darah berkehendak. Sifat baru berkehendak tak? Sifat baru berkehendak. Berkehendak kenapa? Vitamin itu, vitamin ini pun dia berkehendak. Tapi sifat dalam berkehendak dengan Allah. Dengan zat. Tidak berkehendak. Berserta dengan sama. Jadi berkehendak. Seperti rumput memerlukan lembu. Lembu memerlukan rumput. Rumput tidak memerlukan lembu. Begitulah yang kita ini menurut sadarkan. Kalau di dalam ma'rifat. Tidak mungkin. Ingat akan makna la ilaha illallah. Empat ini mau diingat. Empat ini mau diingat. Pertama, waqaful qalbi, menyerah. Kedua, tahan nafas di bawah pusat. Ketiga, memandang pada suratan la ilaha illallah. Walaupun kita sebut Allah, kita memandang pada suratan la ilaha di dalam sifat-sifat Allah. Ya, akan makna la ilaha illallah. Kelima pula, palu dengan keras. Tahu palu? Bahkan tekan ke bawah. Palu dengan keras. Keenam, berhenti pada bilangan yang ganjil. Yang ganjil. Bukan yang genap. Yang ganjil itu 11, 13, 21, 23. Ganjil. 33. Yang ganjil. Petunjuk pula menghimpunkan makna kalimat la ilaha illallah dengan Muhammadur Rasulullah. Menghimpunkan. Himpunkan. Kita himpunkan macam mana? Dari 20 sifat dihimpunkan. Himpunkan ada. Wujud. Dihimpunkan itu wujud. Ada. Itu namanya wujud. Muhammadur Rasulullah. Adalah maksudnya berdiri Allah. Berdiri Muhammad. Hidup Allah. Hidup dirinya. Tadi itulah wujud syarat waktu kita nak berpikir. Ikut syarat-syarat yang ada di situ. Ya. Maksudnya berdiri Allah, ada Allah kenyataannya. Apa kenyataannya? Ada Allah. Buat. Ada Muhammad kenyataannya. Sifat. Jadi hidup Allah, hidup dirinya. Barulah wujud Allah. Wa qala Allahu bi kulli syai'in muhit. Artinya adalah Allah Ta'ala meliputi tiap-tiap sesuatu. Tahu? Coba contohkan. Buktikan yang Allah Ta'ala itu meliputi sesuatu. Gimana? Allah Ta'ala meliputi sesuatu. Paham tak? Jangan baca Al-Quran saya tahu. Baca semua orang tahu. Nak paham. Tengok. Tengok. Ini praktikal dia. Meliputi tidak Allah Ta'ala. Kudrat. Kita bercakap.
meliputi, kita memandang dia meliputi, kita bergerak dia meliputi, kemana kita pergi kita meliputi. Jadi berjaga-jagalah. Bukan gerak kau berkehendak dia meliputi. Namanya waqana Allah bi kulli syai'in muhit. Artinya Allah Ta'ala meliputi tiap-tiap sesuatu. Maupun kita mengajar gini, dia meliputi pada mulut yang bergerak, mempunyai haknya. Jika kita merasai kebesaran, jika kita merasai kebenaran Rusya Allah, jika kita merasai kebenaran yang ada, tengok, kudrat, kalaan, basang, sama, hayatnya. Ini kita mau merasai sesuatu. Kita merasai dalam diri kita. Jadi apa yang kau pikirkan? Aku pikirkan diriku. Kita tak pikirkan yang lain. Sebab itu dia kata anas. Qul a'udzu birabbin nas. Katakanlah ya Muhammad kepada manusia. Pikirkan dirinya sendiri. Renung diri engkau. Mengapa kau susahkan hal orang? Besok sudah kiamat. Kita akan mengadu seluruhnya kepada Nabi Allah Adam AS. Hai Bapak Adam, suruhlah bancikan, lekaslah tubuh dengan Allah, bancikan dosa dengan pahala. Aku tak berani tipu dengan Allah. Aku memikirkan diriku. Jumpa Nabi Musa, Nabi Ibrahim, akhirnya kepada Nabi Muhammad SAW. Maka Nabi Muhammad pun mengatakan, anak, aku memikirkan diriku. Akhirnya Nabi Muhammad sujud tak bangun-bangun. Tak bangun-bangun. Akhirnya Allah kata, bangunlah ya Muhammad. Apa permohonan kamu, apa akan anugerah? Barulah Nabi Muhammad naik. Begitu sekali Nabi Muhammad sanggup menghadapi sesuatu itu karena umat. Tapi umat ini tak sayangkan Nabi. Tak sayang Nabi, letak. Apa? Nimha bindal. Anak sudah bikin maulud, Haji Husin sudah mau bikin maulud, anak sudah maulud, dan sudah anak dengan saran maulud sudah sukses. Belum. Kalau belum mengikut perintah Allah SWT, belum sukses. Oh, anak sudah mengikut perintah Allah, tapi belum mengikut perintah mak bapak, belum sukses. Saya ingat aku sudah bikin maulud, sedap saran, aku sudah sukses. Bikin gitu, bikin gini. Sembahyang Isya tak ada. Sukses apa? Itulah kita mau merasai kebenaran Rasul Allah yang ada pada kita senantiasa. Inilah anak sekolah benar kata-kata sampaikan anak manusia. Jadi kita pikirkan diri kita, kebenaran Rasul pada diri kita. Berarti sudah terjadi hak Allah. Barang siapa yang teringat pada diri. Renung kudrat Tuhan yang berarti dia sudah terjadi hak Allah yang hak. Hakul yakin dia sudah sampai. Ini namanya hakul yakin. Bukan tetap tembang dan kawan ada, tapi kita tak merasa itu nanti. Jadi kita merasai mulailah kita berpikir. Yang ada pada hakikat, yang ada pada kenyataan batin, semata-mata dan maksud hambanya terhadap Tuhannya. Jadi titik maksud, barulah bergerak akal Allah, barulah bergerak yang benar-benar kau tahu Allah, baru benar-benar kau faham ilmu Allah, baru kau faham itu Quran. Baca Quran berapa banyak, tapi dia tak terasa dalam dirinya Quran Tuhan. Dibandingkan dunia ini belum bandingan dalam diri kita.
hambanya. Barulah sama-sama mengetahui. Di dalam hadis qudsi, Rasulullah SAW bersabda, "Araftu Rabbi bi Rabbi." Artinya, aku kenal Tuhanku dengan Tuhanku. Artinya, aku kenal rusi Tuhanku dengan Tuhan. Aku kenal rusi Tuhan yang ada di dalam diriku daripada Tuhanku juga yang mengenalkan. Tuhanku juga yang menunjuk. Dia juga yang menunjuk. Sebab di dalam Bismillahirrahmanirrahim itu adalah perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia juga yang mengenalkan ada di mana. Dia juga yang menunjukkan di mana rusi-rusinya. Sebab itulah kita mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi yang kita cari apa? Kita mau baca sedap. Oh, bila ini syaitan wajib. Jauhkan dari ilmu syaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Suara sedap. Tapi tak merasai sesuatu kebenaran yang ada di dalam diri. Ya, araftu Rabbi bi Rabbi. Aku kenal Tuhanku dengan Tuhanku. Mana aku kenal rusi Tuhanku dengan Tuhan. Tuhanku juga yang menunjukkan rusi yang ada. Dia juga yang menyimpan dalam. Dia juga yang menyimpan di mana. Dia juga yang menunjukkan kepada aku. Kalau kita cari sendiri, orang lain menyimpan, tak akan terjumpa. Berjumpa. Sedangkan orang mencuri itu disimpan di mana. Tak dipukul dengan dia. Tak tahu mana. Mesti dia juga yang menunjuk. Maksudnya dengan pertolongan Allah juga terhadap hambanya. Jadi kita ingatlah. Pertolongan Allah tak? Terhadap hambanya. Tanggung. Apa Allah tak tolong? Satu dia jumpa Allah. Satu begini ni Allah. Semua ni Allah. Ini yang kita tengok yang Allah yang begini tu. Tengok matahari, tengok Allah kelas. Dia tengok bintang. Allah yang jadikan. Tapi ini apa begini? Aku jadikan dia kata. Inilah manusia. Lupa daratan dengan sekejap. Inilah. Tiap-tiap sesuatu perbuatan itu dengan nur Allah. Tiap-tiap perbuatan itu dengan kudrat Allah. Kita. Kata dengan kudratnya boleh. Ini nur Allah. Kita terbayang pun dengan nur Allah. Nur alami nur. Sebab tu kalau isteri masak, apa tak sedap? Apa yang marah? Aku dijendanya, rupanya rasa aku tak sedap. Dia rasa sedap. Aku dijendanya. Penyakit ini bukan daripada luar, daripada dalam. Penyakit daripada dalam, bukan daripada luar. Saya faham. Itu sesuatu itu dengan nurullah, dengan nur hambanya. Hak, itu dengan hak. Barang siapa mengetahui jasam yang putus di dalam kalimat syahadat. Barang siapa yang mengetahui dalam itikat tadi itu putus di dalam kalimat syahadat, dia mengetahui daripada itibat dan nafi, dia mengetahui daripada tentu dan tiada, adalah dia mempunyai iman yang kamil. Kalimat nafi menafikan, isbat mengisbatkan. Nafi artinya tiada. La ilaha illa Allah. La artinya kalimat. Ini namanya nafi. Kalimat nafi artinya tiada. Artinya tiada zat Tuhan di dalam sifat baru. Lah. Sebab apa? Tiada di dalam sifat baru. Mengapa tiada zat Tuhan di dalam sifat baru?
sifat jalal, sifat besar, artinya kebesaran Allah Ta'ala. Ya? Dalam situ mengandungi 3 perkara wujud, idam, bakah, mulahatul hadis. Kiamuhu binafsi. Jadi sifat baru takut. Ya kan? Jadi itu namanya kalimat nafi. Iktibat tentu. Jadi zat yang bersifat yang awal. Ya. Yang mengetahui daripada iktibat tentu. Tentu zat Tuhan di mana? Di dalam Nur Muhammad. Jadi yang 7 disebut hakikat Muhammad. Itu yang kata Nabi, al-insan kiri wa nasirau, telah kutaruhkan manusiaku. Jadi kita, al-insan kiri, insan itu manusiaku. Wa nasirau, telah kutaruhkan manusiaku padamu. Nah, manusia itu adalah aku. Apa kena perintah aku buatkan orang? Kalau jembalan, tak boleh nyebut Muhammad. Maka Muhammad bersama. Ini kita mau paham. Hakikat Muhammad. Yang mengetahui daripada isbat tentu. Isbat maknanya tentu. Tentu artinya tentu zat Tuhan di dalam sifat yang awal. Dan nafi adalah ia mempunyai iman. Yang mempunyai yang kamil, yang sempurna. Percaya yang sempurna. Ini ada percaya yang sempurna. Ada percaya Allah. Ada. Tidak sembahyang, cakap bohong, menipu. Macam mana imannya sempurna? Tak sempurna imannya. Belum sempurna keimanan tadi. Kalau kita sanggup membohong dan menipu, belum sempurna. Ini yang dikatakan iman yang kamil, yang cukup sempurna pada itikadnya. Pada itikad kita. Rasa hati kita. Dengan sempurna. Senantiasa. Itu bayang-bayang, tapi membohong, menipu. Mana? Ada separuh orang tuanya kasih harta beberapa bagi. Nah ini yang saya, ini banyak, ini kurang. Bila bapaknya dah mati berbut. Yang abang nipu adik pun ada. Macam-macam terjadinya. Yang bapak kata ini anak tak boleh banyak. Kerana dia dohak ke kudak aku. Itu dosa. Bila itu semua ada di dalam agama. Segala apa yang ada pada langit dan bumi. Tengok, kita tengok langit dan bumi. Apa yang ada di langit dan bumi. Dan isi kedua-duanya telah lenyap dari pandangan mata. Kalau engkau tahu sesuatu mesti yang di dalam diri kita ada, mulai lenyap. Keinginan dalam dunia ini sudah tak berapa banyak. Keinginan nak pergi ke sana ke sini tak ada banyak. Tapi ingin apa? Ingin nak mayang, ingin nak mikir. Ingin nak bercakap pada Tuhan. Tidak. Ini apa yang dipandang? Kalau kita ni dah pergi ini terpandang. Nak pergi rumah lah. Nak pergi rumah tu. Nak pergi ke sana. Kalau yang ini, dia akan memandang dalam. Dia menunggu dalam diri. Ini namanya apa yang ada pada langit dan bumi dan isi kedua-duanya telah lenyap dari pandangan mata. Sifat tamak sudah tak ada. Takut saja, ketakutan macam mana takut. Orang yang takut tak takut. Orang yang kufur tak takut, yang riak tak takut. Yang takut ini. Dia sudah tak tangguh. Dia sudah tak riak. Dia lenyap. Hanya Allah sahaja yang ada pada waktu ini. Lain tak ada. Orang yang beriman atau ahli muqarabah. Orang yang iman yang percaya sesuatu yang ada haknya ini tadi.
ahli muqarabah, ahli seorang dia sudah tahu adanya Allah, yang Allah tu berserta dengan dia, yang Allah tu dekat, jauh, tiada perantaran, dia tahu, dia senantiasa ingat dengan Allah. Seperti bayi di dalam kandungan ibu. Bayi kandungan ibu tu entah bintang, entah makan, entah minum, entah kencing, entah berak, entah siapa pun tak tahu, entah lelaki, entah pundak, entah perempuan pun tak tahu, mak bapak dia pun tak tahu. Itu namanya entah. Bintang. Apa yang anak tu tahu? Anak pun tak kenal bapak, tak kenal dunia, tak tahu apa-apa. Hanya dia tahu Allah. Dia memuji-muji Allah. Dia ingat Allah 24 jam. Sesaat tak lalai. Dia ada luput hatinya. Sekelip mata pun. Hati. Tahu hati. Mata dalam hati. Tak luput. Tak luput. Pun kepada Allah. Sekelip mata pun kepada Allah. Dia tidak. Hati dia tak lupa. Dia terasa satu. Dizikir di dalam. Kemudian dia tanya, kalau orang tanya apa yang kau pandang? Tak apa-apa. Itu tak boleh terkenal lah. Itu mengenai seorang hamba dengan Allah SWT. Terus si hamba tadi. Ya? Jadi luput pun kepada Allah Ta'ala daripada marifat, daripada yang dia sudah kenal. Kalau orang sudah kenal, Pak Haji Saman ni, satu contoh di Kacang, orang yang pemurah, baik hatinya, tolong menolong orang, bikin maulid kasih 2,000, orang tak ada rumah dia belikan, agak-agak kau ingat senantiasa. Begini juga Allah SWT. Sekarang bahawa bikul syai'in muhid, tiada sesuatu mengikuti Allah, mengapa kau tak terima? Pertolongan dia. Daripada sifat kita ni, la haula wala tiada daya quwwata illa salah kekuatan itu upaya daripada Allah. Sebab itu kita mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata dengan pemurah Tuhan. Ternyata dengan penyayangnya Allah. Kita naik daripada marifat kepada segala afal, segala pengetahuan. Dia tahu dan faham, baru ada pengetahuan. Kalau tidak, dia belum ada pengetahuan. Dia hanya tahu ada Allah, tapi belum faham sifat Allah. Tahu ada Quran, tapi faham Quran, tak faham. Bagaimana ada pengetahuan? Daripada hak. Dia tahu tadi daripada hak yang ada ni tadi. Keadaan musahadah, iaitu Allah dengan hatinya. Bila kita sudah renung, mana makin dekat, itulah kita seolah-olah melihat Allah. Jadi, tiada dipandang lain-lainnya, melainkan Allah. Melainkan Allah. Tak ada lain daripada mata hati yang pandang. Daripada segala afal, daripada pengetahuan di dalam afal Allah, di dalam pengetahuan Allah. Semuanya didapat Allah mengetahui. Allah melihat. Orang yang punya iman, orang yang mempunyai kepercayaan, dinamakan ahli muqarabah. Iman, semua orang ada iman, tapi dia tak terasa-rasa di dalam diri. Itu belum sempurna. Belum kamil. Yang orang disebut iman yang sampai ke kamil mukamil. Rasa-rasa. Jadi amalan itu bukan nak duduk di masjid sambil bersembang dengan kawan. Tapi hatinya tak lupa rumah. Zahirnya bergaul dengan manusia, batinnya bergaul dengan Allah. Ini yang dikatakan makam teristimewa.
Kalau kita duduk masjid, pernah dihalau oleh Rasulullah SAW. Seorang itu sedang beramal dan sembahyang. Ditanya, siapa yang kasih makan dengan kamu? Mbak aku. Balik buka berdiri gitu. Sebab itulah sekarang ini, sebab itu dalil kali. Bukti ada. Jadi kalau kita duduk di masjid, 24 jam, makan pun bawa di masjid, semuanya di masjid, kerja tanah, lepas masjid sini, sana lepas masjid sana, sana lepas masjid sini, sana. Ini yang bilang di Rasulullah SAW. Kita mau bergaul dengan manusia, bergaul. Ini orang yang sudah dapat daripada hak makam musyahadah. Sudah ternyata kebenaran yang ada. Dengan sebenar-benar dia makam panah. Panah itu binasa. Apa yang binasa? Dia sudah tak ingin dunia. Ingin, tapi sifat tamak tak ada. Sifat penipu tak ada. Sifat pembohong tak ada. Akhirnya kita bohong. Bukan bohong apa, bohong sunat. Ada gitu. Bayi datang. Ayah Salma itu hutang ada. Siapa bayi dari Salma? Salma tak ada sudah keluar. Tapi ada di belakang. Sebab itu kita bohong sunat. Ini rasa. Yang dikatakan yang tidak ada tamak. Yang tidak berkata dia sudah tidak ada gemar dunia ini. Akhirnya dia sudah tidak mau membohong. Tidak mau menipu. Tidak mau membeli-belikan orang. Kalau tidak, niaga. Ini lontong bila mati. Sotong ni. Baru mati tadi beli. Nanti semalam ni di kampung. Cuba kau tahu semalam ni. Sotong tu jual 50 sen pun dia tak nak. Ini yang dikatakan dia sudah tidak ada gemar dunia. Orang yang gemar dunia ni menipu, membohong, sembahyang tinggal, overtime kamu tinggal. Overtime boleh. Sembahyang tinggal, now mind. I love this world. The world doesn't like you. Get out. Jadi kita janganlah sampai sama. Banyak subjek macam-macam. Kita contoh jemaah ya. Kadang-kadang satu orang terima satu rumah. 200. Datang lain orang. Abang dah. Ada orang tu 400 kilo. Mana nak alam? Ini nak buat rumah bodoh lagi. Berapa menit keluar? 400 dapat tu. Iya. Itu namanya sama. Nak mengejarkan yang 400. Datang tahun ini 400 lagi. Ataupun tahun ini 400. Mana nak alam dah orang itu. Buat ada tu kampung ni bisik-bisik kan nak pasang bisik. Mau bisik lah. Secara langsung itu sama. Ini saya maaf, saya luaskan. Ini berarti kita tidak ada yang disebut tadi, yang kita tidak ingin dunia. Jadi kita tidak membohong. Bukan kita tidak ingin dunia, tak mau makan. Tak mau kerja. Paham? Berarti kita tidak ada dia membohong, overtime. Bayang dulu. Kan tak itu wajib. Wajib. Kalau ini hari zuhur tak sembahyang, sudah pergi zuhur, besok zuhur datang lain. Tapi ini hari kerja boleh simpan sikit untuk besok. Paham? Tidak. Kita mau pikirkan. Mana mereka daripada yang lain, daripada Allah, kekal dia di dalam fanaul baka. Daripada binasa, dia jadi kekal dengan Allah. Menyatu dengan Allah. Inilah kenyataan ilmu Allah. Inilah baru-baru kenyataan yang benar-benar kau tahu Allah. Tahu, mengetahui, sudah mengetahui, diketahui.
Niat itu tahu tak? Niat itu di mana? Di hati. Tahu tak? Tahu. Yang tahu apa? Yang tahu. Tahu niat aku tahu. Yang tahu dia. Nah, kalau gitu ada orang. Niat itu tahu. Yang tahu itu rusia yang bergantung dengan ilmu pengetahuan. Kalau kita tidak ada pengetahuan, tak tahu. Orang kata niat di mana di hati. Dia tengok hati. Belum. Tahu England, tahu. Pernah tengok England dalam television. Original belum tengok. Nak tengok original, belajar duit. Begitu juga tengok hati pun kena duit. Itu sesuatu. Yang pula katakan Haji Husin ngajar agama kena duit. Quran tu ada yang 1,000. Adakah Quran dia itu? Allah jangan jual ayat Allah walaupun setitik satu huruf. Jangan diputarkan balik ayat Allah dan kau tiba nak cari makan dari situ. Jangan ditafsirkan yang lain-lain. Itu maknanya jangan jual ayat Allah. Inilah kenyataan ilmu di dalam Quran disebut subhanaka. Ya, subhanaka alima lana illa ma alimtana innaka antal alimul hakim. Ya ini maha suci engkau Tuhanku. Tiada ilmu bagi kami. Kami tidak tahu di mana engkau. Engkau juga yang kasih tahu. Kita tidak tahu. Tapi kata angkat jangan kami tahu juga. Aku berkehendak itu. Mengapa kita berkehendak? Itu sifatnya dibuat padanya. Melainkan barang yang engkau ajarkan kami, dia sudah ajar dengan dia sudah ajar. Aku tak tahu yang apa yang dalamnya. Engkau juga. Bahwa engkau lah Tuhan yang amat mengetahui, lagi bijaksana. Yang amat mengetahui dan bijaksana. Adalah orang yang mengikut jalan ma'rifat. Orang yang mengikut jalan ma'rifat itu yang kenal sebenar-benarnya. Yang dia bertuhankan zat Allah. Bukan bertuhankan ucapan, bukan bertuhan dengan sebutan, bukan bertuhan dengan lisan, bukan bertuhan dengan huruf. Jumpa Quran dijunjung, dicium gini. Tapi langgar-langgar undang. Undang-undangnya dilanggar. Sembahyang tidak, jumpa Quran dicium. Bukan gitu. Bukan Quran itu bikin perhiasan, dia ambil dibaca. Satu hari 2-3 ayat terjadi, dia ambil dibaca. Lama-lama paham. Pendekkan iman itu hendaklah kenal ma'rifat. Mana pendekkan iman? Ini pendekkan iman ni kata kenal ma'rifat. Kalau kau dah panjang, himpunkan jadi satu. Himpunkan jadi satu. Jalan kepada Allah dengan jalan hakikat. Jalan dengan Allah, nak dekat dengan Allah tu mesti menang pada kenyataan, iaitu sifat-sifatnya. Waktu kita dikit sebab memandang pada sifat Allah. Untuk hakikat adalah perbuatan hamba bagi perbuatan Allah ialah afal Allah semata-mata. Semata-mata. Tak kala Allah hendak menzahirkan afalnya dengan ahwal makhluk, nampaknya telah dinamakan pula Allah ain iradat Allah, semuanya dengan kehendak Allah. Bila makan tak sedap ini kehendak Allah. Kita dah tahu yang semua depan datang daripada Allah. Kehendak. Jadi kalau kita sudah sakit tu, bagus. Makin sakit, makin kuat ingat Allah.
Ingat kuat dengan Allah. Dia ini kekal. Lah sifat kudrat Allah barulah kekal. Sifat kudrat Allah barulah jasad ini tidak binasa. Rusia ketika mengesahkan. Rusia jangan kasih tahu. Apakah Allah jangan apakah dia aku. Yang cerita. Gaib kudrat diri. Maka gaib kudrat kita tidak ada kudrat. Melainkan Allah dipinjamkan kepada yang punya kudrat. Kalau engkau tahu hak siapa ini, berarti engkau tak ada daya. Ternyata engkau tak ada daya upaya. Sempurnalah pengetahuan, barulah sempurna pengetahuan kita. Dan pengenalan kita, mengesahkan pengenalan asal hamba dengan asal Allah. Baru tahulah kebolehan kau dengan kebolehan Allah. Siapa yang berkuasa, siapa yang tak berkuasa. Siapa yang patuh, siapa yang menyembah, siapa yang tak menyembah. Siapa yang berkehendak, siapa yang berkehendak. Siapa yang berkehendak, siapa yang tak berkehendak. Baru kita tahu. Daripada permulaan itu Allah juga, apabila telah zahir wujud hak, apa sudah senantiasa kau zahirkan terasa di dalam diri kamu untuk wujud hak, maka zahirlah segala maujud. Kerana alam insan itu satu percik daripada hakikat ilahi. Dan ada dengan kita satu percikan. Jadi kalau orang yang nak sembahyang, memandang wajahnya, kita serah dengan sifat-sifat mendarah pada zat. Jadi ada Allah, ada Muhammad, ada hamba. Zat, awal-awal zat, akhir sifat. Awal tidak ada permulaan, akhir tidak ada sifat. La ilaha illallah. Masih melihat Allah dari awal. Ya hadis terjadi. Kau dan munabarat. Ini hakikat ilahi. Adalah sifat kami insan. Sempurna insan kepada ilahi. Sempurnalah tiap-tiap kehendak insan yang batin, barulah sempurna yang batin kehendak tadi itu. Di dalam hakikat, di dalam kematangan itu terjadi pada diri insan. Nyatalah tauhid. Kalimat La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalimat yang disebut baru sempurna yang disebut kalimat La ilaha illallah. Ini 12 pangkat. Kau 12 pangkat. Kau 12 pangkat. Kau macam 12 pangkat. Allah jadikan manusia ini 12 pangkat. 12 pangkat. Pahamkan bahasa saya itu. Peringkat. Peringkat pertama kita di mana, peringkat kedua di mana, peringkat ketiga di mana, peringkat keempat di mana, itu yang saya sebut. Asal apa kita orang lain, bila sebut peringkat dengan nanti, tapi pula dia kata, ini sebut apa? Tapi dijadikan manusia ini insan harus Tuhan, sudah 12 peringkat. Mula-mula di alam lahut dengan alam Allah, lepas itu alam jabarut, alam malukut, turun alam bapak dengan otak bapak, berapa bulan dikandung, diturun urat kalbi, berapa bulan kalbi, masuk darah ibu, lepas itu jadi air manis, diturun masuk dari situ terus jadi darah, daripada darah jadi kempal daging, turun jantung, terus turun darah itu. Oh, panas. Dicoba lengkap. Sama. Itu namanya kita lapis setuju. Peringkat lain, mau pahami itu.
Bisa menyalin bodoh. Ada kita bodoh kehendak mana? Tujuh kita. Jadi tujuh itu lapis. Tingkatan. Paham tak? Jadi bumi ini dijadikan tujuh tingkat. Paham tak? Begitulah tadi itu manusia dijadikan oleh Allah. Mari kita buka di alam marifat. Marifat. Adapun marifat yaitu mengenal dengan sebenar-benar dinamakan Allah. Semua kenal benar Allah. Kalau saya uraikan, coba tulis persisi berapa huruf kata Romanai. Persisi. Cuma ada orang yang tahunya disebut persisi. Tanya lain, dipendekkan bunyi persisi. Artinya persatuan, S bunyinya apa? S kenyataan apa? S menunjukkan apa? Sila. Seni. Persatuan, seni, S lagi satu, sila, lagi satu, Singapura. Alif lam lam ha, apa isyarat? Kata-kata. PAP. Kalau dicantum apa ini? PAP. Pak, saya namanya PAP. Tak. Disebut. Jadi kalau dibunyikan perkataan itu, tak. Tapi kalau dipecah hurufnya, people, action, tak. Ini Allah. Ya. Kalau dipecah, alif wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Ini dia nak fahamkan, ada yang belum paham. Jadi bisa punya awal ini. Jadi mereka kita mesti dipikirkan, manusia itu dulu dipikirkan. Maksud banyak orang memikir. Paham tak? Paham tak? Jadi kalau orang kata SIA, bunyinya SIA ataupun sekarang SBC, ya, ataupun nama 4 itu tidak tetap namanya, tapi ada maknanya, ada intisarinya. Jadi alif itu wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Awal-awal itu kenyataan zat, akhir itu kenyataan sifat. Lam sifat jalal, sifat kebesaran. Sifat itu semuanya besar. Lam kamal, semuanya elok-elok. Ya hadi fauqa idihim. Tahu tak? Jadi apakah yang disebut Allah? Besaran dia. Allahu Akbar. Allah Maha besar. Allah itu besar dia. Apa yang besar? Zatnya, sifatnya, eloknya, semuanya besar. Tahu tak? Dia ingat Allah besar, kau ingat orang yang besar. Kali pergi Mekah dia kata Ka'bah, Baitullah, rumah Allah. Rumahnya kecil. Dia kabut, Allah tidak ada berusaha. Ini paham. Adapun marifatnya itu mengenal dengan sebenar-benar dinamakan Allah. Seorang belajar dalam ilmu usuluddin. Awal agama. Dengan hasil al-tahqiq. Kemudian ditetapkan marifatnya yang tiga, yaitu jasa merupakan bagi sebenar-benar wujud dalil yang menghimpun akaid yang wajib dari mustahil harus. Maka dapat terhimpun 50 akaid al-iman, termasuk di dalam kalimat makna kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi la ilaha illallah itulah usul.
Usul. Suludin. Awal. Jadi, la ilaha illallah ada mengandungi 50 akaid. Sifat 20, wujud, idam, bapa, muhawaratul hadis, yang mutalabin nafsi. Wajahnya, kudrat, iradat, lama, kasar, kalam, ayat, umur. Apabila namuridan, al-samian, al-basiran, al-mutakaliman, al-hayatan, alam 20. 20, wajibnya 1. Mustahilnya 20 lawannya. Wajibnya 1. 41 akaid. Muhammad Rasulullah. Sifatnya berapa? Sidik, amanah, tabligh, tanah. 4. Lawannya 4. Wajibnya 1. 9 dengan 41. 50 akaidul iman. 50 akaid iman. Di sembahyang itu ada 50 akaid. Dia puasa, tapi dalam kekuasaan. Ada orang puasa, tapi tak dalam kekuasaan. Ini puasa dalam kekuasaan Allah. Ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, inilah. La, bila kita sebut la, itu namanya apa? Kalimat apa? Kalimat nafi. Nafi artinya dia ada. La. Artinya syariatnya sifat jalal. Rukunnya tadi jalal, undang-undang. Jalal, qasar, artinya kebesaran Allah Ta'ala disebut kalimat nafi. Artinya dia ada. Adalah terkandung kepersebutan 5 perkara. Pertama, wujud. Apa yang ada? Udah, dadat, sama, kasar, kalam, ayat. Hidam, sedia. Sedia artinya bakti. Bakti artinya taat. Sedia. Ini sedia. Bapak kekal. Ya, dia kekal. Bapak ianya kekal. Bakti minta. Mukhalafatul hadis lain dengan berlainan tak sama. Sifat ini pun sifat juga, tapi sifat ini binasa, sifat dalam kekal. Kiamu binati, berdiri dengan sendirinya, tak memerlukan apapun. Jadi senang, tak memerlukan apa-apa. Kita nak bersandarkan sendiri. Jadi sifat bersandarkan pada zat, bukan zat bersandarkan pada sifat. Sifat bersandarkan pada zat. Ilaha itu namanya menafikan. Itu namanya tarekat. La syariat, hukum. Hukum. La syariat. Syariat itu hukum. Jadi tanpa hukum tak boleh. Jadi sekarang kau nak pecah batu. Apa hukumnya? Hukumnya nafikan. Hukum. Dapat kau menghukumkan diri kamu. Hati kamu dapat menghukumkan yang tak ada zat Tuhan di dalam kita baru. Hukum itu syariat. Begitu juga kau sembahyang ada syariat, ada tarekat, ada hakikat, ada ma'rifat. Ini ya Allah Akbar. Ya Allah. Allah ini mana? Terus Allah nampak tenang aja, nampak tanggung wayang. Ini macam mana? Ini hukum syariat. Syariat dulu. Sesuatu itu hukum dulu. Nak dikit ada syariatnya. Ada syariat boleh. Akan gugur pekerjaan kita semua. Itu syariat, hukum. Sekarang kau nak memecahkan satu tembok, memecahkan satu dinding. Masih mau syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Hukum itu menafikan ada zat dalam sifat baru. Hukum. Kalau kau belum tahu, tak boleh. Hukum undang-undang. Tahu tak undang-undangnya? Ada tak zat Tuhan? Tak ada. Hukumnya mau tahu. Itu namanya syariat. Faham tak? Kau nak sembahyang syariat itu juga. Syariat, hukum. Faham tak?
Wa barakat. Hakikatnya, kenyataannya. Jamal. Artinya keelok-elokan. Semuanya cantik. Kalimat. Menafikan artinya mentiadakan. Mentiadakan zat Tuhan di dalam sifat baru adalah terkandung kepada 6 perkara. Sama, kasar. Kalam, sami'un, basirun, mutakalimun. Tadi itu kita sudah menafikan, mentiadakan. Mentiadakan. Ilaha hakikatnya sifat qahar. Qahar itu yang tak boleh binasa. Yang kekal abadi. Tak boleh binasa. Artinya kekuasaan kalimat itibat itu artinya menetapkan bergantung kepada 4 perkara. Qudrat, iradat, ilmu, hayat. 4 perkara. Jadi ini yang kita mau menetapkan. Allah marifatnya sifat kamal, artinya kesempurnaan. Kalimat itibat artinya ditetapkan terkandung kepada 5 perkara. Wadahnya, ketunggalan, kehadiran, kekuasaan, muridan, kehendak, aliman, pengetahuan, hayat, hidup. Maka telah tersusun kalimat syahadat disebut La ilaha illallah. Jadi 20 sifat itu mengandungi dalam sini. Ya? Jadi itulah yang saya kupaskan dalam sini hari. Mudah-mudahan bila kita sesuatu perkara ini tadi dan kita mencari bila kita sekarang nak memahami ini, kita dibongkarkan, menafikan, semua dikatakan nak mengetahui seperti ini. Faham tak? Bila kita dah mengetahui, tak ada lagi dalam etikat kita menafi-nafi. Terus kita etibatkan. Mampu. Terus kita isbat. Tentu. Dan tak ada lagi dengan kita nafi-nafi. Nafi-nafi tak ada. Faham tak? Kita dah tahu dah hari ini, apalagi kita nak nafi-nafi. Terus kita itibat. Tentu di mana kita dah tahu. Kita dapat kisah yang lain. Di sinilah yang kita mau. Begini banyak yang kita kurai, yang kita mau fahamkan. Bila kita mau merasai, kita tahu adanya. Mulailah kita rasa ketakutan. Senantiasa berhadiran dengan Allah SWT. Barulah kita di dalam sesuatu baru ada hukum. Tanda. Jadi di dalam sembahyang itu ada mengandungi syariat antara kata hakikat dan ma'rifat. Kalau ada syariatnya, memang sesuatu kerjaan itu mesti ada syariat. Tanpa syariat, tak boleh hukum. Tanda. Hukum. Jadi kalau waktu kita baca Fatihah, ada hukum. Tanda. Berapa ada Tuhan tak? Dekat tak? Kalau dekat, baik. Satu contoh minta maaf. Kalau kita nak suku dengan isteri kita marah. Kita paksa, apa hukumnya? Syariat. Betul tak? Kita tak juga merampas. Kita izinkan. Kita sudah hukum berzina. Bukan penanya dan nikah, kita punya semuanya. Jangan. Seperti sedang paling besar. Syariat hukum. Hukumnya mengatakan ada Allah. Nah, inilah syariat menghukumkan ada Allah. Dan dia bersifat. Nah, ini hukum itu menunjukkan macam mana kau belajar itu syariat. Nampak? Kalau kau tahu ada Allah, waktu sembahyang, kau sudah hadir. Berdiri, makan kaki. Terus kau mengangkat waqaful qalbi. Kau rasa ketakutan. Pelan-pelan. Ini tak jadi. Betul, dia tak boleh lihat. Allah, tak jadi. Kalau itu mana hukumnya tadi syariat. Tapi kau dah ambil air sembahyang. Katakan ada Allah. Sampai di sana kalau kita 3-4 kali.
Macam mana yang dia mengaku ada Allah tadi? Ini syariat. Memaham. Syariat itu menghukumkan. Kita belajar hukum itu maknanya ada Allah. Jadi kita belajar hukum fikih, tauhid, fikih, tasawuf. Tauhid mengisahkan hukumnya datang. Bila hukumnya sudah datang, baru datang waqaful qalbi, ini namanya tasawuf. Pekerjaan tahu itu bukan menyerah dengan sebut itu, menyerah dengan tahu yang tidak bergerak. Inilah dalam hukum. Jadi kita ingatlah, syariat itu menghukumkan, maknanya kita sudah tahu adanya Allah. Nah itu hukum. Hukumnya ditepat. Jadi kita sebut baru kita tak penat dan kita merasai sesuatu yang kita sakit. Barulah kita berdekati dengan Allah SWT. Kan ini saya sudah dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebelum kita berundur, adakah dalam pelajaran tadi saya katakan mana yang tak paham dengan mati itu artinya balik. Paham tak? Syariat tak ditinggal. Kalau tinggal syariat tentang seperti kaki gunung, tak dekat sebelah. Sebab kita nak kenal tarekat kan daripada syariat. Putus kata yang apa kita kata? Untuk putus kata maaf kita senantiasa kita dengan Allah. Itulah yang kita nak ingat. Tak boleh bergendak. Kita mengaku standar. Nah, jadi jangan ada yang kotor di dalam sanubari kita ini. Standar. Sifat kotor itu jangan ada. Itu selalu sifat yang bersih. Kalau ibarat suami orang, istri orang itu jumpa dengan awak. Nah, suami aku tak punya awak tak baik kan. Suami tak juga. Kalau tak ni, kena tak bagus. Bukan marah. Pasang punya. Macam ni, pasang dia juga. Tak boleh. Orang perempuan nak kalau adik-beradik dari kampung, tahu lah dia bergaul ini, dia cerita gini, dia cerita gini. Kan biasa di dalam sanubari yang bersih. Kalau si adiknya tengok kak suami aku, dia tengok perempuan luar, tak boleh. Itu aku makan. Hanya nak minta nasihat dengan kakaknya boleh. Bagaimana aku nak pujuk suami aku supaya dia sayang. Itu boleh. Dia mungkin dia pagi-pagi bangun lah, make up. Kita ni. Ini kakaknya nunggu nasihat itu. Faham tak? Jangan nak baik kakaknya bertujuk oleh bomo tu, bomo Adam itu jumpa. Dia apa? Bukan begitu cara jalan. Kita mau rasa itulah kesetaraan itu. Biasa yang putus di dalam diri kita. Yang mengakui adanya Allah. Allah beserta. Yang bagaimana firman Tuhan, la tahzan innallaha ma'ana. Jangan kau bersusah hati bahwasanya Allah beserta dengan kita. Jadi kalau Allah beserta dengan kita rasa takut.
tulis seperti itu. Ataupun UMNO, PAS, JP, kan? Karena ada maksudnya. Nah, itulah Allah tulis dalam nama hal. Lambang bagi kenyataan. People Action Party itu sebagai lambang JP. Itulah Allah itu. Dengan nama Allah, dengan nama kebesarannya, dengan nama sifat-sifat Allah yang menyerah. Jadi kita serah dengan sifat-sifat menyerah dengan baik. Kita sembah sifat-sifat akan menyembahkan. Kerja. Siapa yang menyembahkan? Kata orang putih meditation. Medit, bukan imagination. Meditation. Medit sebenarnya ada orang putih yang bikin medit mystery power. Medit itu saja di pemandangan. Jadi kita pun marifat. Sebab itu dia kata marifat ini jarang-jarang dapat dipaham oleh manusia Islam. Orang Islam. Tapi tiap-tiap Nabi itu ada marifat antara Nabi dengan Allah. Sebab kalau kita fikir, maham, baru kita dapat tandingan. Siapa binasa, siapa tak binasa. Sama. Itu dikata bagaimana sifat menanti datang. Sama. Macam orang tujuh, orang makan bulu. Kan percaya ada zat, kau tak percaya ada zat, tak berani. Itu dikata zat datang, sifat sekarang itu. Sama. 10 orang yang menanti itu sifat zahirnya saja, body benda, angkat topi, zat datang, petik gini. Itu sifat menanti zat datang. Jangan nyebut saya, tapi perasaan tak ada, jahanam. Sama. Itu sifat menanti zat datang. Ataupun sifat menanti sifat datang. Dia sifat zahir, yang datang sifat Allah. Itu cara gitu. Coba orang yang menolak. Ketika kau tak ada Allah, marah-marah juga. Ya ada Allah. Sebab kau puji ini, kau memuji sebab kau yakin ada Allah. Betul tak? Bagaimana? Dia yakin apa? Dia yakin ada syekh. Dia yakin ada ayat. Ayat tadi. Ada lambang. Faham tak? Jadi gitu. Saya ni kawan. Tahu dia apa-apa. Dia mana ada pergaduhan? Tak ada. Tak apa-apa. Yang dia orang heran itu orang-orang tengok dalam percakapan. Orang ini yang boleh sebabnya dia sifat sidik yang amanah. Dia percaya, dia jujur dengan zat dia. Percaya zat dan dia sudah dia renung itu zat itu tidak berbinasa. Sebab apa yang kata kita tidak berbinasa? Apa yang kata kita berbinasa? Allah. Siapa yang katakan dia? Allah. Ini dia mengenalkan. Paham?
Mana yang kita mau paham. Kita paham, terenung, itu kan yang batu. Dengan support. Tapi ada tempatnya. Bukan sengaja. Untuk main-main ini tak teringat dengan Allah. Jadi bila saya sebut Allah sampai pelajaran ini, Allah semuanya kau mesti balikkan lagi. Wal Allah, wal Allah. Lam, subhanallah, lam, subhanallah. Yang aku pandang itu adalah nikmat. Pandang. Tapi kita tengok perempuan yang cantik. Apa yang kita tengok? Nikmatnya yang cantiknya kita tak pandang dia. Betul tak? Yang kau berani bayar 5,000, maknya kata 5,000 antaranya. Bayar. Apa? Kecantikan dia. Cuma kita tengok ini. Mampus kau tak bayar. Contoh. Orang tak. Kau tak contoh-contoh ini, orang paham. Nekatnya. Cara dia paham tak? Makan sebab itu perempuan mesti makeup dengan biasa. Tak makeup pun jangan juga. Ini cara dia. Jadi kita sebab yang kita memandangnya adalah Islam. Memandang perempuan ni tak terasa macam itu. Kalau kita memandang yang ini terasanya lain. Kalau serang-serang macam satu macam seperti badan naik. Bangunlah perempuan yang sifat baru. Tak terasa macam itu. Bagi dahsyat merasa. Ini nikmat kalau kita terasa seperti mata. Kami kan berapa tahun dah kahwin dengan rumahnya. Pandang tak pernah menangis juga. Kalau ini tak pernah macam sedih dan kita menangis begini. Susah nak menahan begitu enakan. Ini dapat merpati lain. Keindahan dan keindahan. Inilah yang kita mau ingatkan. Bukan hanya kita datang Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang sebut ya Allah Tuhan kita yang Tuhan kita modal. Siapa yang kita sebut kita tahu. Tapi kalau innallaha ma'as-sabirin, ilmu yang paling tinggi, yang paling kuat itu sabar. Sabar. Kau tengok besok dia mencari kita. Seperti semut mencari gula. Iya. Hendak. Semua kedua. Pindahkan sini. Kalau Allah. Buru boleh. Pindahkan lagi. Buru boleh. Pandangkan semua kita dapat gula. Begini. Kalau kita tak tahu Rasul Allah. Nampak. Kita ingat hilang harta. Hilang anak, hilang istri, aku jumpa Allah. Alhamdulillah. Yang nikmat. Faham tak? Ini ada separuh orang hilang istri, dia cari istri lagi. Mati istrinya, kahwin lagi. Mati lagi, kahwin lagi. Kalau cuba dia tahu dah tahu. Dia tak kahwin lagi. Nah. Ini hati yang berubah. Kalau tidak dia nak menjauhkan dunia ini kata. Jadi kita kejar dunia, tapi bukan kejar itu tidak ada sifat sama. Paham? Kita tidaklah, namanya kita tidak nak kejar yang tak sama. Orang yang kaya-kaya ini kau tak bohong susah. Paham? Bohong terus kau buatnya kamu. Kaya itu bohong. Bukan depan. Enggak, umurnya aja tak bohong juga. Dan ini ada satu lori dapat 3,000, nak bayar hutang 2,600. Kau kini kali tak dapat untung lah. Awal ini untuk uang ditambah apa? Tidak ada kena bayar 2,600. Beli tahan nak ambil. Itu faham tak? Kan lama kelamaan kita bisa okey tidak. Kita dulu. Ini sama tidak.
Walaupun kita nak cari Allah, dalam itu namanya alam lakukan. Dan kita tahu jadi kita tengok memang kau benar yang buat semua. Tapi manusia lupa dengan kau ya Allah. Jadi agama Islam ini sudah lebih awal dah ada. Lebih Adam pun ada. Bukan dekat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini memahami, luaskan lagi. Enggak. Jadi kalau kita kata ingat Nabi Muhammad yang bawa agama Islam, seolah Kristian dah ada dulu. Nanti, kamu Islam dah ada. Ini jadikan dunia. Jadi kita ni, kita dibentuk daripada huruf Muhammad. Betul tak? Kalau kita renungkan. Sebab apa yang ada Muhammad ada dalam kita. Hakikat Muhammad dibentuk dengan Muhammad kita. Mim ha, mim dal. Mim mawjud awalin. Mim mawjud awalin. Mim ha, ha ya haji pokoknya mim. Mawjud wal awal wal akhir. Mim ha, mim dal. Daimun abada. Jadi syariat dan hakikat dipertali. Terhubungkan. Itu dah namanya ibadah. Ibadahkan. Berarti orang yang sembahyang itu perhubungan antara manusia dengan dunia, manusia dengan manusia, manusia dengan Allah. Itu sudah terhubung. Ada cuma masyarakat. Ini Allahu Akbar tak terasa. Apa yang besar? Kudrat terhadap Allah berkirim kalam saya ini. Jadi kita sebelum sembahyang syariat. Dari syariat. Hukum. Hukumnya mengatakan wujud ada. Hijab sedia. Bapa kekal. Haram itu habis. Lain dengan ini. Kiamat dalam binafsi. Berdiri. Kudrat. Itu hukumnya. Ada takdir. Itu sebabnya orang yang sembahyang itu aku dulu iman rukun 13. Hukum syariat itu syariat menunjukkan dulu. Enggak. Baru bertarekat perjalanan. Enggak, perjalanan yang satu. Tarekat itu perjalanan. Perjalanan kepada hakikat, pada kenyataannya. Kita nak dekat dengan kenyataan. Sudah sampai kenyataan, kenal. Namanya makrifat. Kenal. Kenal dengan Allah SWT. Ada yang tak faham, dia tanya. Jadi tadi sudah diupakan yaitu 7 syarat waktu kita zikir. Tahan nafas. Tidak bisa. Itu lekas berhasil. Kalau kita tak itu tidak akan lekas berhasil. Kalau kita nak nanam pokok lekas berhasil, ada syarat-syaratnya. Begitu juga kita nak berhasil lekas. Adalah syarat-syarat. Kita bikin itu kurang berhasil. Dan kita selalu sebut nantilah tua baru buat ibadah. Nantilah sudah balik haji barulah kena tobat menyiapkan nak bikin lagi. Kalau enggak masih bisa telefon malaikat buat perjanjian. Perjanjian surat dengan malaikat. Jangan itu
Kalau macam dia sudah buat perjanjian. Dia tahu cuma bila nak balik. Ya, kita mesti awal. Siap. Itu doa selama wangi ini maksudnya dalam bahasa doa aku selama wangi. Doa itu minta lah. Minta yang satu. Minta yang wangi ya. Doa aku selama wangi. Faham tak? Yang wangi. Senantiasa wangi. Minyak wangi tak wangi. Tak ada badan. 1 jam bilang wangi. Itu pun besok. Mandi wangi hilang. Itu luntur namanya. Wangi dia luntur. Wangi yang tak luntur adalah sifat Tuhan. Ini ada satu contoh lagi. Saya buat contoh lagi ni seronok dia orang sudah lelaki. 10 tahun dengan perempuan tak? Kita tengok dia susut sama-sama. Susut tak? Susut. Yang ini kita tengok tak susut. Makin lama makin stop. Makin cantik. Makin dekat. Ini namanya doa aku selama wangi. Tidak wangi, lebihlah engkau. Yang tiada hak itu tidaklah dengan kata. Dan surut hancur menjadi air. Faham tak? Jadi, bila dia sudah kita surut hancur menjadi air, apa yang kita minta? Semuanya yang keruh, kemudian semua akan menjadi air. Tahu? Dalam itu bila kita potong, ada darah hitam. Kalau dia tetap beku di hitam, lama-lama dia jadi air, jadi putih. Tapi darah itu tambah air, tambah putih, warna hilang. Bergantungan iblis tempat. Masuk dalam kendi rumah. Tahu kendi? Kendi itu jantung. Kendi rumah. Kau tengok kendi macam itulah. Kata orang Jawa kendil. Kata Melayu kita kendi. Kendi rumah. Dalam kendi ada cahaya insan. Cahaya. Cahaya. Tak ada warna. Cahaya macam apa? Yang warna ini dinding. Cahaya mana ada warna? Tak ada warna. Dalam kendi, cahaya insan. Dalam insan, cahaya tubuh. Dia sama juga dengan kau yang tubuh ni macam mana macam itu maksudnya. Faham tak? Dalam insan, cahaya tubuh. Tubuh ni gerak kan datang daripada dalam. Dalam ni tak ada boleh gerak. Tak boleh gerak. Namanya dalam insan cahaya tubuh. Geraknya tubuh tu gerak daripada insan. Faham tak? Itu kira mazhab jangga. Dalam insan cahaya tubuh dalam tubuh. Cahaya begini semua. Ada dalam semua. Ada Nur Muhammad. Ada hakikat Muhammad. Di dalam tubuh ada hakikat Muhammad. Dalam tubuh hakikat Muhammad itu adalah kudrat, iradat, nama, pasar, kalamnya dunia. Ini hakikat Muhammad. Dalam tubuh cahaya begini semua. Terus balik. Terus pandangan kita. Kalau seorang dalam rumah bolehlah dengan keras-keras. Itu
orang-orang tua yang tak tahu. Dan saudara Ma'rifat, ada yang tahu boleh lakukan doa kusban wangi, tidak wangi dan tidak kau suruh anda menjadi air masuk dalam tubuh, dalam benih dan insan dalam insan kaum tubuh, dalam tubuh dan bersemua. Kalau orang sudah tercampur itu, kita dah halau bersih menghindari. Kalau orang perempuan, turun, taruh, lapiskan kain, jangan sampai pasal air sembahyang. Baca kenapa? Mengetahui. Masuk ke dalam. Doa selama wangi tidak wangi ini, nak kau selalu sendiri, masuk dalam kehidupan. Masukkan hak. Membut-but. Jadi yang menyambut. Menghidupkan dalam. Dia sudah tak masuk. Tapi tak ada duit. Baru bikin komnya yang gaji dengan dia. Kita ada duit. Alasan dia. Tak dapat duit dalam itu. Tambah. Kita tambah. Ada duit. Ada duit tambah. Anak-anak pun boleh. Kau nak magarkan anak. Anak-anak kan akan jatuh juga dengan ketika. Tapi ketika sudah tahu. Kalau sudah tahu dan sudah tahu memang nakal. Kau pukul dia tak lakukan. 11 tahun dia kosong. Anak orang itu tengok kita tiup. Kita tarik nafas mana itu bukan diam ni. Dalam nafas nanti masuk. Tiupkan bumbut. Tapi jangan terlampau kuat. Kalau terlampau kuat nanti kita tahan. Kita tahan. Kita nak masukkan dalam tujuh sifat yang zahir. Masukkan itu. Kita tarik gini. Tapi jangan kita baca gitu saja tanpa ada marifatnya. Syariat hukum. Hukumnya ada Tuhan. Faham tak? Nak minta sesuatu dengan Allah, hukumnya macam mana? Apa kata dalam ayat Al-Fatihah? Iya, saya abudu. Apa maknanya? Sembah dulu, sembahyang aja. Wah, iya kan sa'in. Kemudian kalau kita nak obatkan orang, banyak yang lupa. Kalau orang polis nak tangkap orang sedang main judi, ya? Kalau dia pakai uniform daripada jauh, dah nampak ya polis. Kalau tak pakai uniform dekat dia lari, tak lari. Bukti yang saudara itu seorang polis apa nak tuduh? Warrant card. Masuk rumah orang tengok dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. I have brought my warrant card. How would you do this? Minta tunjuk warrant card.